Dongkamukam-ot Mongolbare proyato Sumila Ronghangpi huk prokak. Bokajanot malbahi truck-or khundan bhangi tukura tukur hoi pore railway gate. Karbi Anglong-or ok kereng Rangmukrang bojarot Mongolbare proyato Sumila Ronghangpir dukhik kothor hasti diyar dabi utthapan kore khobhito raije. নমস্কাৰ, আজিৰ প্ৰাইম টাইমলৈ সকলোকে স্বাগতম জনাই ষ্টুডিঅ'ৰ মজিয়াত মই মঞ্জু ৰংপিপি। পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ ডংকামুকামত মংগলবাৰে প্ৰয়াত সুমিলা ৰংহাংপিক শোক প্ৰকাশ। ৰহাৰ জঘন্য ঘটনাই কঁপাই গৈছে কাৰ্বি আংলং। 12 বছৰীয়া প্ৰয়াত সুমিলা ৰংহাংপিক অভিযুক্ত প্ৰকাশ চন্দ্ৰ বৰঠাকুৰ আৰু তেওঁৰ পুত্ৰ নয়নমণি বৰঠাকুৰে জীৱিত অৱস্থাত কেৰচিন ঢালি জুই লগাই নৃশংসভাৱে হত্যা কৰিছিল। প্ৰয়াত সুমিলা ৰংহাংপিৰ হত্যাকাৰীসকলক কঠোৰ শাস্তি প্ৰদানৰ দাবীত তীব্ৰ প্ৰতিবাদ কৰে পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত। লগতে পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ ডংকামুকামত মংগলবাৰে প্ৰয়াত সুমিলা ৰংহাংপিক শোক প্ৰকাশ কৰে একাংশ ৰাইজে। ডংকামুকামৰ পৰা ৰবিনচন ৰংপিৰ প্ৰতিবেদন, নিউজ 24 কাৰ্বি আংলং। Te muso sitame, pinsoso sitame, arloso sitame, lason thot ahuni kelanglo paphophedaji aphan sitame, adutin abangphutin sitame nanglitum a-duty responsibilities do, lapen laso message sitame un-an keser pen athak kedo abangphu aphan sitame mesen pen kangsai thekji aphan sitame nelitum ardi pipo nangji, lapen ansose nelitum social media along sitame, Twitter along sitame keser pen alangliphan justice mesen pen prapjin pen fast track akor along sitame alangliphan kangsai pen rapist atum aphan sitame, culprit atum aphan sitame prapjin pen alanglitum aphan aron ateng pen ingsai ponsi alanglitum aphan ok adai che-en nangji. Lapen nelitum adai ke-en ke komane jongjung akhei aphan kelang selet kali. We just hate those culprits, no other than anyone else. Nelitum komane akhei aphan kelang selet kali, komane jongjung aphan kelang selet kali. Muthe hi-i sarpo banghini, phak aso banghini aphansi nelitum lang selet chot. Kalima kalang? Kalang! Latum phak aso veklo, hi-i sarpo binonglo. Lapen lason thot amonit ke pirthe along kedo ta. Matha ning ni bera aso pi phan aso pi phan. Nelitum adim kele pen sitame, nelitum kripu krup. Jinso meme muso aphan sitame. Lasi lason thot phophedaji aphan sitame kevangji lang arni sitame nelitum kadokave responsibilities do. Alanglitum aphan sitame kevangji lang arni sitame. No one should die in this such kind of way. So that from today onward kadokave nanglitum sitame cherok tok dok tame lapen future along sitame lason phophedaji aphan sitame kadokave nelitum khei si chingrum pen nangji. Nelitum komane aphan kelang selet kali. Just we hate those culprits. That's all. Our simple demand ke la-an chotlo. Hang the rapist till death. Lapen until and unless the justice is served, we must not stop our agitation. But we should do it according to the law and we should do it peacefully. Lasi kadokave nelitum one voice pen hang sina. We want justice! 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 Hang the rapist! Hang the rapist! Hang the rapist! Hang the rapist! We want justice! We want বোকাজানত মালবাহী ট্ৰাকৰ খুন্দাত ভাঙি টুকুৰা টুকুৰ হৈ পৰে railway gate. বোকাজানত AS01 GC 8997 নম্বৰৰ এখন মালবাহী ট্ৰাকৰ খুন্দাত বোকাজানৰ ধনশিৰি দলঙৰ ৰেলৱে গেটৰ ৰেলিং ভাঙি পৰে। আহ যাহ কৰি থকা বহুতো পথচাৰীৰ কোনোমতে প্ৰাণ ৰক্ষা পৰে। কিয়নো উক্ত ব্যস্ততাপূৰ্ণ পথটোৰে দৈনিক হাজাৰ হাজাৰ লোক অহা যোৱা কৰি থাকে। চালকজনে সুৰাপান কৰি গাড়ী চলোৱাৰ বাবে উক্ত দুৰ্ঘটনাটো সংঘটিত হয় বুলি পথচাৰীসকলে জানিবলৈ দিয়ে। উক্ত সময়ছোৱাত ট্ৰেইন অহাৰ ছিগনেল পোৱাৰ বাবে গেটখন পেলাই ৰখা সময়তে ট্ৰাকখনে আহি দুৰ্ঘটনাটো সংঘটিত কৰে। ডিলাইৰ পৰা এৰাই ৰংপিৰ প্ৰতিবেদন, নিউজ 24 কাৰ্বি আংলং। কাৰ্বি আংলঙৰ অকেৰেং ৰাংমুক্ৰাং বজাৰত মংগলবাৰে প্ৰয়াত সুমিলা ৰংহাংপিৰ দোষীক কঠোৰ শাস্তি দিয়াৰ দাবী উত্থাপন কৰে ক্ষোভিত ৰাইজে। ৰহাৰ জঘন্য ঘটনাই তীব্ৰ প্ৰতিক্ৰিয়াৰ সৃষ্টি কৰিছে কাৰ্বি আংলঙত। 12 বছৰীয়া প্ৰয়াত সুমিলা ৰংহাংপীক প্ৰকাশ চন্দ্ৰ বৰঠাকুৰ আৰু তেওঁৰ পুত্ৰ নয়নমণি বৰঠাকুৰে জীৱিত অৱস্থাত কেৰচিন ঢালি জুই লগাই নৃশংসভাৱে হত্যা কৰিছিল। প্ৰয়াত সুমিলা ৰংহাংপীৰ দোষীসকলক কঠোৰ শাস্তি প্ৰদানৰ দাবী উত্থাপন কৰি মংগলবাৰে কাৰ্বি আংলঙৰ অকেৰেং ৰাংমুকৰাং বজাৰ সমিতিয়ে তীব্ৰ প্ৰতিবাদ কৰে। Neli than ingtung. Ili so Karbi do-an atum aphan setame pini labangso ilitum angjir aphan labangso nangcholangrem pen alangliphan apar kamut abangke neli ahin pen setame ning samse. Lasi labangso aputhak nelitum ladak Okreng hamphang do-an atum setame sodak pen ingsai nangji lapen alangliphan labangso kangsai lapu-an aron pathe nangji, alangliphan phasi heng pen alangli apran armu nangji pusi nelitum government aphan mate justice aphan nelitum ahin pen pu ingtung. Labangsi alangli Sumila Ronghangpi alangliphan nelitum pini Okreng hamphang do-an pini alangliphan labangso along klam along nelitum condolence mate chikimo ponlo. Lasi ili so Karbi do-an atum aphan setame neli ahin pen than ingtung. Labangke hok neli ta ove kimi, neli ta nesopi doji, madu setame asopi doji, so-arlo lapen sopinso ladak a-different kebi pen alangliphan lapuson ka-oinai abangke neli ahin pen nening samse lapen kadokave Karbi solang do-an aphan setame neli lamthe than ingtung. Ilitum ahok keboidet kesungdet aso boiphit setame ilitum ta resetlo non apirthe kevangke. Lasi boidet sungdet setame labangso along khei dhorom langlepin pen maduk kadokave setame labangso so-arlo so aphan kecholangrem labangke ilitum Okhom mate India avaikang along setame labangso aron pabilongledetji aphansi government aphan neli choningri ingtung lapen alanglitum aphan labangso sodak pen pa-justice ji aphan neli ahin pen ning kithi pen ning kipung pen alanglitum aphan bor-i ingtung. Lasi laso kachesong mesen mate choklim a-justice longle tik ke nelitum chithe tik rengre tik lapen sangse pu neli ahin pen nelitum aseme. Lasi ilitum angbong lamthe si chethan kangtung. Ilitum mo aphi setame lason eso so-arlo so atum aphan bang ahem kachotoidun pen labangso anong nam kepavanvedetji aphansi do-an guardian mate ilitum apo api atum aphan setame lamthe isi neli than ingtung. Kadokave ta lason bor-i pen methang kachebor-i pen keklem ponji aphansi neli ahin pen lamthe than ingtung. আজিলৈ ইমানে। ষ্টুডিঅ'ৰ মজিয়াৰ পৰা মই বিদায় লৈছোঁ। চাই থাকিব নিউজ 24 কাৰ্বি আংলং।